Dawtmi u le nau hna, atutan hi online in ka voi thumnak thawngṭha chim a si i hi a voi thumnak ah kan zapi tein i ruahṭi dingin kai thimmi Cathiang ka rel lai. Luka thawngṭha dal 19 cang 30 le cang riat in 40 le cang hnih tiang kha a si lai. Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Vancung ah daihnak um sehlaw Pathian cu sunparnak pek si ko seh, tiah an au. Cun mizapi chung cun Farasi mi a cheukhat hna nih Jesuh cu an hun thawh i, Saya, na zultu hna hi daihter hna, an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim hi an au lai, tiah a ti. Khuapi cu a hei naih chin lengmang i a hei hmuh tikah a ṭah i, Nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal law cu mu, sihmanhsehlaw cucu na hmu kho ṭung lo. Hika hmun ah vun char ka duh ngaimi pakhat cu Jesuh a ṭah ti hi si. Jesuh a ṭap. Zeiruang dah Jesuh a ṭap ti kha tutan ah hin i ruahṭi dingah ka duhmi a si. Jesuh a ṭap ti hi kan Baibal cacang chungah hin kan Baibal Holy Bible kan timi Lai Baibal thiang chungah hin hmun tampi a um lem lo. Cucaah cun zei ruangah dah Jesuh a ṭap? Jesuh kan ṭapter sual maw ti hi caan tawite chungah van i ruahṭi dingah ka duhmi a si. Voihnih ka chimh cang i atu ka chim hi a voithumnak a si i hi bantukin Pathian nih caan ṭha a kan pek i kan nunnak kan thaw a kan zuah rih i a thawngṭha bianung hna dirpi kho dingin caan ṭha ka hmuh tikah Pathian sinah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Hi bantuk caan a ka sersiam piaktu rianṭuanṭi hoi cung zongah tampi kaa lawm ti kha ka lunglawmhnak vun chim ta ka duhmi a si. Hi rianṭuannak hi a ṭha ngaimi a si tiah ka ruat. Hmailei zongah a chan sau ko sehlaw mi tampi caah thlarau thazaang hnukthlum a kan dinhtu rianṭuannak si hram seh ti zong ka thlacamnak a si ve ti kha biahmaisa ah chim ka duhmi a si. Kan Cathiang kan relmi chungah hei lut ko u selaw atu ka relmi Cathiang kha Jesuh Khrih Jerusalem a lut ni ah a cangmi thil a si. Judah miphun le Israel miphun hna nih an siangpahrang a rat i an dawn ah hin tum hna an phah tawn i cu bantuk ve in kan Bawipa Jesuh Khrih kha Jerusalem lei ah a ra lut lai ti an theih tikah tum hna cu an phahpiak ve. Hi tum hnah hi Judah mi nih an sunsak ngaimi, an upat ngaimi a si. Siangpahrang taktak, bawi taktak a simi, a zik a simi hna khuachung an lut tikah an phahpiak tawnmi a si. An siangpahrang hna khuachung an lut tikah hin zeidah an i cit tawn ti si ahcun rangtum an i cit tawn. Cu ve bantukin Bawi Jesuh Khrih hi Jerusalem lei a ra lut tikah hin sunparnak he a ra lai i rangtumpi a ra i cit te lai ti kha an i ruahchan ngaimi cu a si. Sihmanhsehlaw Jesuh cu rangtum i cit loin laa fate, laa fanau, laa fate kha aa cit. An ruahning he a linglet ngaimi, ah aa cang. Anmah nih cu rangtum a rei cit lai i sunparnak he a ra lut te lai ti kha an i ruahchanmi a si nain Jesuh nih rangtum cit loin laa fate kha aa cit ti kha kan Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si. Laa fate aa citnak sullam hi a thiammi nih an chimnak ah Baibal a hngalnak, hngalhnak le a thiamsangmi nih an chimnak ah laa cu a nun a nemmi a si caah Jesuh Khrih hi toidornak, lungnemnak langhter duh ah laa fano hi aa citmi si ṭheo lai ti hi an pawmmi le an ruahmi a si. Rumra nei ngai in, huham ngei ngai in Jerusalem lut kha ai timmi a si lem lo. A niam bik lungnemnak le toidornak tu kha anih a ra duh deuhmi a si ti hi hika zawn ah hin hmuh khawh a si. La cu Judah mi nih an nautatmi saram cu a si ve lo. Sihmanhsehlaw an siangpahrang nih an i cit tawn deuhmi cu rangtum deuh kha a si tikah Jesuh Khrih nih la fanaute a cit tikah hin an khuaruah cu a har ngai ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a tuanbia vun pe ko usila cuticun Jerusalem lei ah cun la fanaute cit in a lut i mi tampi cu an rak orh i Hosana Hosana tiah Pathian Fapa Jesuh Khrih cu an ra au hnawh, an rak sunsak, an ra thangṭhat, an ra dawn. Kan i dawn. Chanthar holh in cun kan i welcome ti si lai cu. Hlai hle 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 cu suba i nui thwe sua cu suba i lumsa tein nuam tein lunglawm tein kan i dawn tiah he an au ti si. Hosana timi hi khi a sullam hi zeidah si ti a si si ahcun Rom cozah hi rak chia hru tuk kaw hi lio ah hin Khrihfa mi a si lo zongah Khrihfa mi a si lomi zong a simi zong khi an ra namneh ngaingai hna i an ra sersat tuk hna tikah hi Jesuh Khrih hi Jerusalem in ra lut tikah hin cu sersatnak ukpennak ṭhatlo chungin kan khamh seh, hi mi ṭhalo vialte kan ṭhawlpiak dih seh ti hi an duh bikmi cu si. Cucaah hi hna mi ṭhalo pennak chung i kan khamh tuah, kan kham ko sawh ti i an aunak sullam a si ti hi original sullam meaning cu a si an ti. Cutin Hosana Hosana tiah thangpi an au tikah hna an chet ngaingai. Atu kan relmi cathiang bantuk khan Farasi mi cheukhat nih Jesuh cu an thawh i hi hna pawl hi hna an chet tuk, daihter hna, au ti hna hlah seh, ngol hna seh, daiter hna tiah Jesuh Khrih kha an ti. Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu hi hna hi an au lo a si si ahcun lung hrimhrim hi dakaw a au lai cu tiah a ti hna. An duh le au ko hna seh, an duh le lam ko hna seh, thangṭhat ko hna seh ti chim duhmi sullam kha a si. Ka daiter kho hna lai lo, hi hna an dai a si si ahcun lung hrimhrim dakaw au lai hi. Cucaah an duh ahcun thangṭhat ko hna seh, lam ko hna seh, au ko hna seh, hallelujah zong ti ko hna seh, hosana zong ti ko hna seh ti kha a chimmi si. Thlau nemmam hlah, au ko hna seh ti kha a leh hna nak cu kan hmuhmi a si. Cu tluk in kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan i dawn, kan i sunlawih, kan i conglawmh tiah an au ko bu ah kan Bawipa Jesuh Khrih i nuam kho loin a ṭap ti kha hi kan Cathiang cungah hin kan hmuhmi a si. Zeiruang dah a ṭap hnga? A ruang cu a hnu ahcun hi pa hi that ko tiah a ti ṭhantu lila kha anmah kha an si ti si. Khatluk in a conglawmhmi a ra sunsak ngaimi hna nih khan an hnu ah cu hi pa hi that ko u, that ko u tiah au ṭhantu an si. Cu bantuk lungput cu Mirang holh in fickle character an ti. Thinlung rep ngeih lo nuncan ziaza khi a si. Khakha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ra hmuh chung tikah Hosana, Hosana tiah an sunlawi ngai. An au an khuan ngai ko nain i lawm loin a ra ṭapnak a si ti hi a Baibal umtu ning hnuhmai kan rel tikah kan hmuh khawhmi le a kan cawnpiakmi a si. Cucu a tanglei ah hin fiang deuh in vun langhter ka duhmi cu a pakhatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pilat siangpahrang hmai ah an chuahpi. An chuahpi duhnak a ruang cu hi pa hi sual phawt seh law that seh ti kha an duhmi si ko. Pilat nih a zoh tikah hi pa hi ngai a sualnak ka hmu lo, a sualnak pakhat hmanh ka hmu lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jerusalem a lut lio a aumi hna nih cun zeitin an ti? Sual phaw ko, sual phaw ko, hi pa hi sual phaw ko ti an ti. Hi pa sual na phaw lo si si ahcun Rom siangpahrang pa na doh si. Cucaah nangmah zong hi na luat lai lo tiah an tler, an tlerh, an hrocer. A thinphang seh, ṭih seh law hi pa hi sual phawt seh ti an duh caah a si. Pilate kha kan cathiang chung kan hmu ko kha a sualnak ka hmu lo tiah a kut ai ṭawl ti si. Sihmanhsehlaw hi hna pawl nih hin zeitin na bia an chimh rih ti si ahcun a sualnak ka hmu lo na ti zongah sual phawt ko, that ko hna seh. Hi kong ah kanmah kan dir ngam. A sual lo kan chim sual si le kan lu cungah hin chiat tlung ko seh ti tiangin chiatsernak bia an chim. Khatlei kan chim a si ahcun an hmur i ven loin an duhmi paoh kha an chim. Biachim an ralring lo. Hi pa hi sual phawt ko. A dik lo kan chim sual a si sile kan cungah kan lu cungah hin chiat tlung ko seh tiah chiatser biakamnak an tuah. Cu hnuah Pilat zong nih cun Jesuh cu a sualnak hmu lo nain sual a phawt i a tawinak chim ahcun a chiakha bikmi luru tlang ah vailam cungah an thlainak kha a si. An tuanbia kan vun zoh tikah cutiin chiatser biakamnak an tuah bantukin chiatsernak cu an miphun cungah fak piin a tlung ti hi kan hmuh khawhmi a si. A kum in kum 1000 le kum 900 chung hrimhrim ram ngei loin an vakvai ti si. Cucu biachim an i ralrin lo caah a si. Hi pa hi sual phawt ko. Kan chim sual a si le kan cungah chiat tlung ko seh ti i biachim i rel i ralring loin an hmur i veng loin an duh in bia an ra chim caah an techin fapar chan tiangin chiatsernak cu an inn taktak a kum in kum thong kha le kum 900 chung a si. Dawtmi u le nau hna, Khrihfami nih kan hmur, kan ka, kan leidang ṭha tein kan ven a hau. Kan duh in biachim sawsawh hlah usih. Hi biachim kan ralrin lo i kan duh paoh kan chim sual ahcun kan ci hmanh a hmih kho dakaw. Cathiang ah fiang te kan hmuhmi a si. A herh lo ah mi lungfahter. Bia ṭhalo hna hei chim sawsawh. Ṭih a nung ngaingai ti hi hika hmun ah hin kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih a ra ṭapnak cu an hmurka an biachim holhrel i ralring loin duh paoh in an ra chimmi kha aw hi hna pawl hi zei kan tuah an hngalh lo. An cungah chiat a tlung dingmi zong an ra hngalh lo ti kha a ra hngalh cang tikah Hosana Hosana tiah an conglawmh lio ah khan a rak ṭahnak a si ko ti hi a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah rian a ṭuan lio ah khan caan tawite a si nain zultu 12 aa thim hna i cu hna cu ṭha tein train training a pek hna, a train hna. Cu ti nan chim lai, cu ti nan um lai timi kha tuchan in chim ah cu Bible sian an kai, rak cawnpiak hna. Cuticun an tlongleng ṭi, an umkal ṭi, an ei an din ṭi. Voikhat cu biaphawng an deng. Cun biaphawng dennak ah cun zeidah an chim cio ti ahcun Bawipa nangmah cu Zultu hna nih an ti nangmah cu kan i dawt, nangmah cu kan in ṭanh, nangmah lei ṭang lawngte kan si. Nangmah hi cu zeitik hmanh ah kan i philh lai lo. Thih tiang kan i ṭanh lai ti pawl kha an chim. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun a ra theih ziar hna. A si lai lo, kan zum hna lo. Nanmah rual nih hin nan ka leirawi te lai. Nan ka zamtak te lai tiah a rak ti hna. Sihmanhsehlaw an duh lo. Nemmam te cu kan i zamtak hrimhrim lai lo. Leirawi cu chim hlah. Na thihnak ah kan thi ve lai, na sinak ah kan si ve lai ti bak a si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun an lungput cu ra hngalh dih hna kaw hi hna hi ni kha caan kha cu a ka zuar te ding, a ka zamtak te ding an si ti kha a ra thei ziar hna. Zoh u law khati an um i tlawmpal ah Judah Iskariot nih 30 in a zuar diam ko. Jesuh chim bantuk tein zuar diam ko. Rom ralkap nih an vun tlaih ciammam i Jesuh Khrih cu an hrem, an tuk, an velh, an ke an chuih, fung in an ṭhuat, cil an chak, a ai a kio. Kha vialte zeitik hmanh ah nangmah lei ṭang kan si, nangmah kan i ṭanh, kan i daw tuk, kan i zamtak lai lo timi pakhat zong nih an chanh lo. Ahohmanh zong nih an zuan hnawh lo. Khoika an um hmanh theih in si lo. An zam taktak. Peter lungtum le bang kha keimah a ti bak ve mi ninghngal nawn mi pa kha kha nangmah hi na aw cawi kan ngaih kan i ngaih tikah hin Jesuh hnu zultu na si ko hi tiah an vun ti ah khan nemam ka theih bal mi zong si lo ka hngal mi si lo tiah aa pheh kha. Vailamtung a ri taktakmi an putter, voi tampi a ngalpi, a tlupi. Aho zong nih an zuan hnawh lo. An thlainak luruh tlang ah amah te lawng a phan. Kan i ṭanh ko, nangmah aan dawtu kan si. Na party kan si, nangmah lei in na thihnak kan thi ve lai, kan dir lai, a ti tu pakhat zong nih an phanpi lo, an zulh lo ti hi kan Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. Cu vialte an si te dingmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak hmuh dih hna tikah nangmah cu kan i daw ko ee, kan i sunsak ko ee tiah thangṭhat sunlawihnak an ra pek lio te ah khan aw hitin a ka thangṭhatmi ni khat caan khat cu a ka zuar ṭhan te ding an si ti a ra hngalh ko tikah a ra ṭapnak hi a si ti hi kan Baibal ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Jesuh a ṭap ṭah mawh lo a si. A kumkum in an ei an din ṭimi kan i dawt bak ko na thihnak ka thi lai a timi hna nih an zamtak ti tikah hin ṭap lo a ṭha lomi a si. Zaangfak ngaingai cu a si. Dawtmi u le nau hna, Jesuh ṭah hi ṭah mawh lo a si. Nihin kan chan ah hi tawn ve u selaw zeidik kan lawh hnga? Atu lio kan boruak, kan thil can ning kan dirhmun hi cuan hmanh u sih. Jesuh Khrih a zuartu kan um ve sual maw? Kan zingzan kan thaithawh zan riah caah kan Bawipa Jesuh Khrih kan zuar ve sual maw? I check ngaingai kan hau hi. Jesuh Khrih leirawitu kan um sual maw? Nihin ni ah kan zingzan thaithawh ruangah biatak ah dir ngam loin biadeu ah a tuh a simi ah dirmi kan um sual maw? Dawtmi le no hna fakpin ruat u sih. Lairam chungah khua a sa rihmi ramleng a phan cangmi zong kan nunnak ṭha tein i check hmanh u sih. Biatak ah kan dir ngam taktak maw tu ah hin? Ka theih pahmi cu Lairam hna ah cun biatak kha an hngalh ko nain dirhpi ngam loin a deu ah a dirmi an um an ti. Biatak kha a zuarmi zong an um ti ka theih. Ka ngaih a chia taktak. Nizan ti ni zong ah ka theimi cu a hmaan ṭheo lai. Hakha thawnginn ah minung thawng a tlami an um. Zei ruangah an tlaih hna ti a si tikah a report tu an um ti a si. A report tu ho dah si? Laimi ṭhiamṭhiam. A report man cu tingkhan hi cu an phal ve lai cu. Cucu Jesuh Khrih a zuartu he an i dannak pakhat hmanh a um lo. Biatak ah a dir lomi, biatak a ṭan ngam lomi cu Jesuh Khrih leirawitu an si ko. Biatak nih an luatter lai timi cu biatak cu Jesuh Khrih kha si ko. Biatak ah a tak ah dir loin a tak a zamtakmi cu Jesuh Khrih zamtaktu kan si ko hih. Biafak deuh in ka chim si ahcun cu bantuk biatak ah dir hleng loin biatak a zuarmi, biatak a domi cu chung i na hmuhmi na phaisa in rawl naa cawk i rawl na ei tikah na bu kheng khi zeitindah hmai na khah? Pathian hmai na khah ko maw? Fak piin kan ruat a hau. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Chinmi cu a tlangpi Khrihfa a tam deuh cu kan si. Kan Khrihfa nunzia ah zoh a chia taktakmi cu biatak hngalh ko i biatak ṭanh lo, biatak zamtak, biatak ah dir lo hi Jesuh Khrih a thinlung a kawi a mitthli tlakternak a si ti hi chim ka duhmi a si. Kan biachim kan i ralrin lo ahcun kan ci hmit a fawi te dakaw. Kan biachim holhrel i ralrin hna usih. Kan nunnak hi Thiang Thlarau nih a kan uk lo ahcun Jesuh zuartu biatak leirawitu si hi kan fawite. Cucaah cun Pathian Thiang Thlarau nih kan nunnak hi uk hram seh. Biatak nih kan nunnak hi uk hram seh. Jesuh a ṭaptertu kan si sual nakhnga lo Pathian Thlarau nih lam kan hmuhsak hram seh ti hi a donghnak ah chim ka duhmi a si. Kan Pathian nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak hram ko seh. Amen.